Witajcie. Tak, powiem wam, kulołek się ze śmiechu, bo mało się nie zejścił. Jak się dowiedział, że polskie radio, kiedy po niemiecku nadawało audycję do Niemców, padało, że polski rząd, polska władza opracowuje polnische Wirtschaft. Tak, genau, polnische Wirtschaft. No bo jakby w translatorze napisać Polski Ład, to wam genau tak wyjdzie. No i zda mi się, że tak richtig będzie, że to będzie polnische Wirtschaft, bo jak słucham komentatorów i tych, co już tam wiedzą, albo mają, próbują to jakoś ugryźć, to richtig zapowiada się na taki Wirtschaft, który doprowadzi nas do kompletnej ruiny. Kompletnej. Ktoś powie, Leo, ty Ślązok powinien się nie przejmować państwem polskim, bo jak nie będzie państwa polskiego, to można tu będzie państwo śląskie, a jak nie śląskie, to przynajmniej będzie niepodległy Śląsk w ramach państwa europejskiego, bo coś takiego się prędzej czy później stanie, więc pieprz to, czym prędzej się ten polnische Wirtschaft przewróci, tym lepiej. No ale wiecie ludzie, nie chcę się przekluzać do Ameryki ani do Niemiec. Ja chcę mieszkać tu, jak mieszkam na Śląsku, bo na stare lata się nie będę przekludzał. I no boję się, że ten Wirtschaft, który szykuje nasz rząd, bo to też jest mój rząd, bo jest obywatelem tego kraju, to lojalnym, to jest prosto droga do hiperinflacji. Możecie się spytać, jest taki Bronek Notgeld, czyli Bronisław Wątroba z Rudy, który zbierał pieniądz namiastkowy. Z czasów, kiedy w Republice Weimarskiej pieniądze tak szybko traciły wartość, że żaden nie chciał marki niemieckiej przyjąć, to firmy kupowały towar, żeby płacić towarem swoim robotnikom, to im wydawali tak zwany Notgeld, czyli pieniądz drukowany u siebie na grubie, na werku, ten, którym szło spłacić trochę dłużej niż przez 2 tygodnie. Ma niezły zbiór tych Notgeldów, czyli pieniądza zastępczego. Co prawda ja nie pamiętam takich czasów, ale pamiętam to, że inflacja za mojego żywobycia była tak srogo, że wszystkie coś było jak uszporowane, to praktycznie się stało nic nie warte. Niektórzy się radują, 30 000 wolne od sztojeru, a no trochę dźwigną płacenie na służba zdrowia, ale to może się przyjdą, bo lepsza służba zdrowia będzie, co nic nie będzie lepsza. Do dziurawego kibla jak lejesz woda, to nie przybywa tej wody, bo to i tak wszystko wycieknie. System szkolnictwa czy system służby zdrowia w Polsce jest w stanie opłakanym, w stanie jakim nie dało to, co by mógł dać jeden czy drugi system. Żaden nie próbuje tego pomieniać. Wszyscy dopadają, dawać kasa, dawać kasa, dawać kasa. Kasa nie załatwi niczego, jak pieniądz nie będzie miał wartości. Co z tego, że nadrukują kupa szmalu, kiedy nie będzie miał pokrycia w towarze, w robocie, już nie gadając o złocie, pierombol, to już na całkiem welcie nie ma takiego pieniądza, który byłby miał pokrycie we goldzie. Bo jakby tak było, to ja by się zaraz taki pieniądz kupił. Bo by przynajmniej wiedział, że bo to. Co prawda idzie kupić złoto, ale spróbujcie się iść kupić złoto do Narodowego Banku Polskiego. To zaraz was prześwietlą, jak się nazywacie, kaj mieszkacie i tak dalej, co by wiedzieli, kaj by te złoto po tym państwom mogło i zebrać.
Powiecie co? To nie? To nie może być? Ja mogę być. Moje fatry pamiętają, że nawet dolarów nie szło mieć. A co dopiero złota. Nie? Bo jak państwo socjalistyczne kozało, to trzeba było to zebrać. Wspomina mi się taki widz stary z tamtych czasów, że dzwoni Icek na milicję, mój kamrat Salomon ma w ogródku zakopane złoto. Nie? A potem dzwoni do tego Salomona, Salomon, ja ci posłał ta sama ekipa co łyńskiego roku do przekopania ogródka, wiele zapłacisz. No, takie rzeczy nas mogą zaśtrefić. Mogą nas zaśtrefić, jak to w tym jednym żydowskim wicu było, tak zwany domiar. Można nie wiecie, ale jeszcze o tym podatku sobie przypomnę, jak już nie będą mieli czym płacić, nie będą mieli skąd ściągnąć. Nie? Domiar to był podatek od zewnętrznych znamion bogactwa. Zapłaciłeś wszystkie podatki, tak jak się należało, to ci widać było, że jest trochę bogatszy od innych, to ci robili taki domiar. No i staremu Żydowi też walnęli domiar. Żyd przyszedł, zapłacił. No to go dałem w tym finansam, jak Żyd zapłacił, a nic nie godo, to my mu za mały ten domiar dali. Dołożymy mu jeszcze. Dołożyli. On przyszedł i zapłacił. No to jeszcze raz mu dali domiar. Patrzą, a Żyd idzie na puklu, niesie taki srogi pakiet. Przyniósł go, walnął im na lada, padał. Mota, nadrukujcie się sami. I w tym jest mądrość. Nadrukujcie się sami, a wcale nie będziecie mieli pieniądza. Bo to, co teraz państwo polskie robi, to richtig może być Polnische Wirtschaft. A o tym Polnische Wirtschaftie też możecie się poczytać w Śląskim Zeitungu. To jest taka gazeta, którą ja tam od czasu do czasu zaglądam, a prenumeruję. Tak jak Śląsko Nacja. I tam też piszą o śląskich rzeczach. Bez to pamiętajcie się, spis powszechny leci, pamiętajcie, żeby kamratom, bekantom i wołnerom, które są Ślązoki, no i familia przede wszystkim, żeby się spisali jako Ślązoki, że duma go dają po śląsku. Bo jak mnie oglądacie, to na pewno po śląsku musicie przynajmniej forsztelować. Do juzaś, z pomboczkiem.